Bukan gajian. Ini kita dikumpulin nggak biasa-biasanya, emang ada apa? Ya makanya duduk dulu. Nasi uduk. Duduk. Kirain nasi uduk. Buta-buta pating cewek gerak, iblis pating kuringis, setan bating puringan, ya bating puringan. Bukan tibang sarik dua hari, sebulan dua bulan, setahun dua tahun, ratusan tahun ini teh kita ngejaga pusaka kedewaan. Cuman gak biasa-biasanya. Kalau kata sama nggak sari-sarinya. Impian kakang teh di keadaan di waringin pitu teh ke bawah air yang segede-gedenya air. Nah, di samping bencana air timbul itu teh bulan udah ada terang. Seolah-olah kita teh kaya mau dibawa ke langit. Nah, kira-kira impian kayak apa itu teh? Biasanya apa yang namanya impian bukan tiba kembang tidur aja. Bisa dibilang impian teh petunjuk, impian teh tanda-tanda dari Yang Maha Kuasa. Saya percaya kalau impian tanda-tanda dari Yang Maha Kuasa. Kadang-kadang kita kalau mimpi kencing suka kencing beneran. Kalau kita mimpi kita lelaki pacaran terus sama perempuan cakep, kayak makan mapek kemakan, kayak pakai mapek kepake, terus pagi-pagi ngedadak gitu teh kasur banjir. Berarti impian teh bukan, emang bukan sembarangan ada artinya. Kata orang tua kita dulu memang kadang-kadang kalau impian orang tua kita udah pada kagak ada. Terus di dalam impian itu teh orang tua kita ngeliatin, kesonoinnya kita nggak gede, kecil mah kita ketemu sama pusing. Jangan tiba dianggap launya tidur itu teh impian, sedikit banyak teh ada artinya iman. Cuman kalau soal ke situ si kakang kali ini tahu nih artinya impian kalau wicari ngelunyual impian ngemanyilan mengandangilingan ngandung air. Maksudnya kebanjiran tergantung airnya. Airnya wala aman. Bawa anak dan menunjukkan nikmat kali yang maha kuasa warna merah nikmat amalah mungkin jenalah warna hitam itu lambang nunganina lambang ngelaman warna kuning itu kadang-kadang lambang kemunyingan. Apaan sih? Lambang kemunyingan. Kuningan. Emang siapa yang miara kucing? Kemunyingan. Orang mau ngerti bener-bener. Raya anak raya ada berapa? Ada berapa ini? Ada tiga. Oh, anak raya itu ada tiga. Yang pertama udah SMP. Oh, udah SMP yang pertama. Yang kedua udah SD. SD. Itu yang kecil. Maning itu. Wah, jorok memang. Jorok. Maning itu. Tukang cabul anaknya kalau gitu. Masa bocah kecil, wah jorok ini mah. Ih, nengeli nama nengeli. Yang bernama Antung Maji SMP. Yang kedua udah SD. Kedua. Yang ketiga baru itu. Ya. Waduh orang mah. Baru bisa ngesot. Ngesot. Bukan itu, aku dengerin. Baru bisa ngesot. Tuh. Mantul. Mantul itu Iya, bukan bisa ngendot. Akhir kali jorok. Jangan jorok-jorok ini mah dibutuh. Iya, dibutuh. Nanti kedengeran kalau ada yang nyetel. Apa nggak nyolok? Itu mau pikiran itu yang nggak benar. Pikiran udah kotor. Pikirannya kotor. Wah, jorok bener banget. Kotor. Tidak menyebut kotor ya kotor. Pikirannya kotor. Kotor. Iya kotor. Betul, betul. Betul. Bagus. Lain yang lain nih kawan. Udah makan? Udah. Sama apa? Sama ikan lele. Cuman kakinya mah habis, mulutnya mah habis. Terus? Tinggal ngetoknya doang. Wah jorok lagi baik. Bukan jorok, tinggal totoknya doang. Totok. Betul, betul, betul. Lu jangan ngomong atau si Rai, lu jangan ngomong ah. Jorok ngomongnya. Itu kalau kata saya mah sedikit banyak ini tadi waringin pitu bakal ada gangguan. Sebab dari impian air teh awer apapun warnanya dan sebab air masih sifat diri kita dong boro sifatnya kita apa tumbuhan aja kalau kagak ada air mah mati. Binatang butuh air, manusia butuh air, apa kita buta dan awaknya butuh air. Jadi kudunya mah kita waspada karena kan sedikit banyak ada gangguan, jangan sampai nanti jadi cilaka keadaan diri kita. Macan apa? Wong waringin pitu. Aku Bratasena. Mana kalau wicakni? Wah, kedatangan tamu kita Kang. Masuk, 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 masuk. Awas, kayaknya impian kakang ini yang bakal jadi gara-gara di waringin pitu. Aku Bratasena dari Mukul Pawenang Negara Marta. Masuk atau masuk. Jadi masih aja rinci, masih yang beramat penting. Gede tinggi masih beramat penting. Mana yang namanya kalau wicakni? Ini ada duduk. Nyata ini? Ah, nyata. Bratasena Super. Saling Sumbawa, Selendra saling pawarsa, ya saling pawarsa. Ada nenek tamu kawaringin pitu, tentu sebagai tuan rumah aku mau tanya, asalmu asal dari mana, maksud dan tujuannya apa datangnya ini ke sini di hadapan diri aku, pakai segala nanya-nanya kalau cakne. Kalau emang ada mau fotokopi KTP ini mana? Atau fotokopi kakak? Ya. Supaya apa? Supaya jelas asal muasalnya. Kan kadang manusia banyak yang tukang bohong. Itu. Akunya dari kidul. Kalau nggak nunjukin KTP mah tahu-taunya dari lor. Akunya dari wetan. Kalau emang KTP-nya nggak jelas mah tahu-tahu dari kulon. Mana KTP-nya kalau kali, kalau SIM jarang yang punya. Sekalian jangan lupa kartu booster. Sebab kopi masih ada ini man. Ada masih. Masih ada. Mudah-mudahan kagak banyak lagi man. Nyiksa banget itu teh kopi. Satu, nyiksa kita mati rasanya dekat banget. Mana kita makan dekat jalanan pemakaman kopi baru 5 menit udah moe. Baru 5 menit moe, 5 menit moe, 5 menit. Mana kartu suntiknya? Sebab dari booster ntar ada lagi suntiknya keempat. Dari 4 ada lagi suntik bunuh. Suntiknya kelima. Bunuh itu disuntik. Suntik tengok. Kasih tahu ngapa nanyain kakang kalau icak nih. Benar ini teh di sini ada kereta kencana. Kereta dari jangan bohong. Diserahkan itu kereta kencana pada Bratasena nggak jadi acak-acakan keadaan ini waringin itu. Diserahkan secara baik-baik, balik aku berhasil. Pakai segala nanyain kereta kencana, emang itu milik bapak moyangmu? Bangsa, pakai segala mau maksa, pakai segala mau merampas. Gampang rampas mah, langkain dulu ini mayat-mayat yang menjaga. Dianggap apa ini yang ada di sini? Dianggap patung, dianggap tubuh. Ya udahlah, jangan banyak bicara. Yang jelas diserahkan atau syukur nggak diserahkan, diacak-acak keadaan ini. Waringin pitu, waduh si bangsa. Bagaimana ini? Saya mau bagian nggak dibayar ya. Emang? Taruh kita melawan ki moal menang. Sang lawan Bratasena dipegang batang lehernya, diangkat setinggi-tingginya, dikejroin, habis dikejroin, diinjek. Diinjek, ditekan nongkoh, melejit. Diinjek sama Bratasena, yang ronon-ronon, yang lisnar-lisnar. Coba itu kalau lisnar masih ngeri. Saya pun ada yang nonton. Yang nonton. Daripada saya mati mau pakai nggak dapat bayaran ya. Saya mau balik duluan. Bukan apa-apa karena nanti hari Minggu saya mau ke kota tua main di museum. Coba kalau saya mati, ntar siapa yang jadi dona di kota tua? Lagi kalau tiba jadi dona, coba kalau saya mati, ntar bini saya sampai yang begini ini. Apa ini? Kalau saya mati, ntar bini saya sampai yang begini ini. Oh. Pahlawan pakai segala mikirin begituan. Itu penting. Kalau yang lain bininya satu, apa saya mau tiga? Coba saya mati terus tiga biji burung jadi janda, siapa yang? Udah. Bagaimana saya mau mendingan hidup, Pak? Bukan apa-apa, kreditan motor masih 15 bulan lagi. Coba kalau saya mati, siapa yang nerusin? Motor-motor orang, ntar bini saya siapa yang? Udah tahu. Saya mau mati sama bini saya siapa yang? Awas kebun bala itu terjatuh ulang. Siapa yang beletuk-beletuk? Si Kolo. Sebab minggu kemarin lagi kemarin. Makanya enggak. Minggu besok udah balik juga loh. Sebab ke kota tua. Enggak. Kalau Icakne boleh anak gua aku tapi pimpinan mual nyerah lawan aku.